Ja, nicht. Ja, aber wenigstens du musst finden, was ist das Problem. Wahrscheinlich kann ich es finden, aber Ja. das ist Arbeit. Ja. Das ist mindestens, wenn ich den Motor zurück, 2-3 Stunden. Und dann man weiter sagen, das ist weiter Dichtungen. kostet ist das. Und dann sagen, ja, bei uns ist halt mal, das passt. Ja. Und wenn nichts, dann Dann ist sagst du, das. dann sagt er, bezahle ich nicht die Arbeit, weil der Roller Ja, geht aber nicht. Hauptsache, Geht nicht. Mechaniker muss finden, was ist das Problem. Ja, das muss man jetzt suchen. Oh, das ist das Problem jetzt. Wie viel meinst du, dieses kostet alles allgemein? Er weiß auch nichts. Weiß ich Wenn nicht. alles fertiger sagt, kostet 200 Euro. Ja, Ja. das haben wir so, das ist scheiße. Das ist Und ein. dann, das ist auch 100 Euro nichts, dieses Rollern. Ja, Roller kostet nichts, Sag mal 100 nichts, Euro, dieser wenn ich Roller verkaufen kostet willst. Ja, das bekommst du nichts. Das ist das Problem. Der hat keinen Wert. ਸਕੂਟਰ ਬਹੁਤ ਲੈਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਭੈੜੀ ਜਿਹੀ ਗੱਡੀ ਲੈ ਲਓ ਜੇ 30-35 ਯੂਰੋ ਦੀ ਫਰਸੀਸ਼ਰੋਂਗੇ ਹਾਂ 6-700 ਦੀ ਆ ਜਾਣੀ ਉਹ ਮੀਂਹ ਕਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਚੱਲ ਜਾਏਗੀ 30-35 ਦੀ ਤਾਂ ਫਰਸੀਸ਼ਰੋਂਗ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤੇ ਭੈਣ ਜੀ ਮੈਂ 4-5 ਸਾਲ ਰੱਖਿਆ ਬਹੁਤ ਬੇਕਾਰ ਕਿ ਠੰਡ ਹੋ ਜੇ ਤੇ ਕਿੱਕਾਂ ਮਾਰ ਮਾਰ ਬੰਦਾ ਥੱਕ ਜਾਂਦਾ ਬੱਦਲ ਜਿਹੀ ਯੂਜ਼ ਉਹ ਹੀ ਨਾ ਬੱਦਲ ਹੋ ਜੇ ਤਾਂ ਵੀ ਬੰਦਾ ਕੰਮ ਤੇ ਜਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਤੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਨਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਨੇ ਉਹਨੇ ਹੁਣ ਬਾਬੇ ਨੇ ਉਮਰ ਹੰਢਾ ਛੱਡੀ ਏ ਇਹਨਾਂ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਹੀ ਫੇਰ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਉਹ ਹੀ ਨਾ ਇੰਨੇ ਟੰਗੇ ਨੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਤੇ ਸਹੀ ਫੇਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਉਹਨੇ ਉਹ ਜਾਮਾ ਵੀ ਟੰਗਿਆ ਉਹਦਾ ਕਿੰਨੇ ਬਸ ਨਾ ਨਾ ਰਹਿਣ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰਾਉਣਾ ਉਹ ਇਹ ਸੁੱਟਣਾ ਹੀ ਪੈਣਾ ਹੁਣ Dan lassen wir so, schmeißen wir weg in die Mülltonne. Ja. Was soll machen sonst? ਜੇ ਤੂੰ YouTube ਤੇ ਪਾਈ ਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਆਏ Horse. Du hast schon eine Garage, er macht Video und dann bei YouTube. Ja. Beste Mechanic du. Ich baue alles wieder zusammen, alles morgen ab. Kannst morgen abholen. Ja, kann man machen. ਆਹ ਇੱਕ ਲੈ ਕੀ ਕਰਨਾ ਰਹਿਣ ਦੇ ਇੱਥੇ ਉਹ ਤੂੰ ਸੱਟਾਂ ਦੇ ਕਿੱਥੇ ਚੱਲ ਇੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿਆਰ ਵੇ ਨਾ ਆਵਾਂਗੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਰੋਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਨਾ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਦੋਂ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਦੱਸ ਦੇ Oder wenn du hast Zeit, ich schenke dich diese Roller. Du kannst Ich einfach. brauche, ich mag den. Nein, du mag, ich weiß schon. Ich mag nicht geschenkt. Du kannst bei Ja. eBay verkaufen Ich? 300-400 Euro noch frei. Nein, ich verkaufe gar nichts. Ah, wenn es schon fertig, dann sagst du mir, das bringt dich verkaufen und gibst dir Geld. Oh, da habe ich keinen Platz. Was schon braucht. Okay, nein, genau, okay, nein, nein. Nichts damit. ਅਸਾਂ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਥਾਂ ਹੀ ਫੁੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਉਹ ਹੀ ਨਾ ਚੱਲ ਕਿਧਰੇ ਖਲਾੜ ਦਿਆਂਗੇ ਫਿਰ ਹੋਰ ਕੀ ਹੈ। ਸੁੱਟਣਾ ਇਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੁੱਟ ਦੇ ਇੱਥੇ ਸੁੱਟ ਦੇ ਇਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਆਪਣੀ ਨੰਬਰ ਪਲੇਟ ਲਾ ਲੈ ਅੱਜ ਲਾਉਣੀ ਹੈ ਸੁੱਟਣ ਦੇ ਪੈਸੇ ਲੱਗਦੇ ਇੱਥੇ ਆਉਣਾ ਹੀ ਹੋਇਆ ਕੋਈ ਸਪੇਅਰ ਮੰਗਾ ਲਈ ਸਕੂਟਰ ਖੜਦੇ ਹਾਂ ਸਭ ਕੁਝ ਹੀ ਨਾ ਕਰ ਹਾਂ ਉਹ ਸਭ ਕੁਝ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ Bis morgen Nachmittag kannst du abholen. Gibt's was? Tust du in eBay rein. Du eBay, wer kauft? Kleinanzeigen. Ja, aber Hauptsache, wenn ich starten kann, kann man mit eBay machen. Starten gar nichts. Ein bisschen läuft dann, jemand kauft aber so, was kann ich sagen, was ist defekt, was ich soll schreiben dort, kann ich Betrug machen? Weiß ich nicht. Motor startet nicht, ganz einfach. ਪਰ ਇਹ ਹੀ ਹੈ ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਚਾੜਦੇ ਤੇ ਸਟਾਰਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਜਿੰਨਾ ਖੜਨਾ ਹੈ 100 150 ਦਾ ਲੈ 100 150 ਦਾ ਕਿੰਨੇ ਖਾਣਾ ਸਟਾਰਟ 50 ਦਾ ਲੈ ਜੇ ਫਿਰ ਠੀਕ ਹੈ ਈਬੇ ਤੇ ਚਲੋ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹਾਲਤ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਠੀਕ ਇਹ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੋਣਾ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਦੇ ਦੇ ਉਹ ਰੱਖ ਲੈ ਉਹ ਹੀ ਰਾਜੀ ਨੇ ਹਾਂ ਸਾਡਾ ਮਕੈਨਿਕ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨੇ ਦੋ ਥੋੜੀਆਂ ਮਾਰ ਇੱਧਰ ਕਰ ਉਹਨੇ ਐ ਸਟਾਰਟ ਕਰ ਦੇਣਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਉਹਨੇ ਕਹਿਣਾ ਲੈ ਕੱਢੋ ਰੁਪਈਏ ਵੀ ਥੋੜੇ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਇਹਨੇ ਪੁਰਾਣੀ ਸ਼ਾਹ ਕੱਢ ਕੇ ਨਵੀਂ ਪਾ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਡਾਕਟਰ ਵੀ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਕੰਪਿਊਟਰ ਦੱਸਦਾ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਾ ਵੱਢ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਜੋ ਸਾਡੇ ਡਾਕਟਰ ਮਕੈਨਿਕ ਇਸ ਗੱਲੋਂ ਚੰਗੇ ਨੇ Machen wir es so. Morgen. Ja, machen
ਗਿਆ